Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha. Fankihu. Ha. Nikahilah olehmu. Ma taba lakum minan nisa. Padusi-padusi nan kanai ati ka engkau, engkau kanai ati lo ka inyo. Bara? Masna, duo. Kalau ciek alun cukuik tu doh, Pak. Itu kecek ayat, ndak kecek den. Wa sulasa, tigo. Wa ruba, ampek. Tasingguang, Ibu? Jan tasingguang lo, Bu. Apak-apak jan galak lo. Ayat tu alun sudah lai. A kecek Allah, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau ndak ka bisa engkau adil babini sampai ampek doh, ciek selah, kato Allah. Alah. Lai ka bisa apak adil? Kalau lai ka bisa adil, sudah ngaji ko, pailah bini ciek lai. Ambo itu nan ambo cubo. Lah mati, indak jo ambo ganti. Ini, Pak. Iya kan? Jadi, apo sajo perintah Al-Quran, amalkan. Tapi caliak abih-abih ayat tu, jan sakarek-sakarek. Kalau sakarek-sakarek, kan gadang ati awak tu. Oh, ko ndak bagus. Aneh. Baco abih-abih. Jadi, di dalam surek Yusuf, Allah mancuritoan ka awak, Nabi Yusuf tu, Pak, mandehnyo bekas pembantu dek ayahnyo. Jadi, Nabi Yusuf tu nyo baduo se baradiak kakaknyo, inyo ciek, Benyamin ciek. Nah, kakaknyo nan sabaleh lain mandehnyo, nan bini Nabi, nan induak Nabi Yusuf ko pambantu dulu dek Nabi Yakub jo bininyo nan tuo. Tu pelajaran tu mah, Pak. Kalau ado apak kanai ati ka pambantu apak, buliah dinikahi. Tapi dinikahi, ya kan, bukan dizinai. Ado suri nan ka diuleh, ragi nan ka ditiru. Sia? Nabi Yakub. Suatu kali barasianlah Yusuf ko. Di Muaro Paneh, urang manyabuik mimpi, lai rasiannyo? Lai. A katonyo ka ayahnyo, "Ayah, wa qala Yusufu li abihi." Berkatalah Yusuf kepada ayahnya. Apa katanya? "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo bamimpi, Yah. Dalam mimpi tu ra'aitu, ambo maliek 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari, sujuik ka ambo. Apo takwilnyo tu, Yah? Jadi, Nabi Yakub jo Nabi Yusuf, mukjizatnyo pandai menakwilkan mimpi. Urang awak antah nabi a, Pak, pandai lo nyo menakwilkan mimpi. Kalau mimpi digigik ula, tu ka balaki je. Kalau urang gaek umua 90 tahun, mimpi gigik ula, lai ka balaki je tu. Hanyo banyak nan curito. Jadi awak ko rayan-rayan ko nyo, Pak. Mimpi awak ko banyak kesukaan awak. Kalau urang pamasang buntuik, Pak, itu se mimpinyo tu. Urang judi online, itu se mimpinyo tu. Iya kan? Nah, itu aja. Jadi mimpi tu, para jamaah, kalau di awak tu ndak bisa dipicayo nah. Nah, kalau Nabi itu mukjizatnyo. Iya kan? Karena dia dekat dengan Allah. Kato Nabi Yakub, "Suf, kamu ini akan jadi raja nanti dan akan jadi rasul. Kakak-kakakmu ini jan diagiah tahu. Beko sakik atinyo ka engkau," cek. Antah di ma, Pak, tadanga jo di kakaknyo curito ko. A kato kakaknyo ka adiak-adiaknyo nan 10, "Ayah awak ko ndak batua tu. Maso si Yusuf adiak awak, inyo nan ka jadi rasul, inyo nan ka jadi rajo. Ayah awak ko urang sasek. Kato nan sorang nyo kan sabaleh, kito bunuah si Yusuf ko. Uqtulu Yusuf. Karano nyo banyak, ado namonyo Yahuda. Itu kakek dari orang Yahudi. Kalau dibunuah, ibo awak. Baa tu, kito masuakan se ka dalam sumua nyo, ko ado sumua tingga sinan aja. Dikabek, dimasuak-masuak sumua aja. Lamo-lamo nyo mati je dalam aia tu, tu mah. Tapi nyo ndak badarah aja. Nyo tinju lah adiaknyo ko duo kali sorang, Pak. 11 kali 2 urang. 22, lah bangkak-bangkak Yusuf. Tu nyo kabek jo tali, nyo masuakan ka dalam sumua. Ya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, yang saya muliakan. Yusuf ndak mati di dalam tu doh, Bu. Ado batu tampek duduak sinan, aia sampai sikonyo. Ndak tabanam kapalonyo doh. Apa kata Allah, "Yusuf, jangan cemas. Engkau akan keluar dari sumur ini, nanti kamu akan dipertemukan dengan kakak-kakakmu yang jahat ini, wa hum la yash'urun." Tapi nyo ndak mengenal engkau lai. Ndak lamo doh, Pak, lalu urang pai manggaleh, nyo kahabisan aia. Ya kan? Abih aianyo. Ah, kito ambiak aia di sumua tu aja. Inyo ka maambiak embe, ujuang tali ado tingga di ateh. Anyo kabek embenyo jo ujuang tali tu turunan ka bawah. Nyo melo aia ka ateh, barek kironyo nan bagantuang di tali tu Yusuf. Tibo di ateh, "Nak, baa mangko masuak sumua, baa ko sambok-sambok ko badan?" "Ambo nyo tangani di uda-uda ambo, Pak." "Jadi kini baa? Ka bantam pulang ndak nyo bunuah ambo beko? Bawo se lah ambo ka pasa, tibo di pasa budak beko apak jua ambo." Kan dapek jo pitih dek apak tu. Dahulu buliah jua budi bujak, jua bali budak. Di Pasa Muaro Paneh ko lai buliah jua bali urang? Nah, memang ndak buliah lai, Pak, sajak Nabi Muhammad. Dahulu buliah. Kaum muslimin, kironyo nan mambali Nabi Yusuf ko adolah urang nan paliang kayo, karano nyo samo jo malelang kue. Yusuf tu ndak tangguang gantengnyo doh, Pak. Manusia sangat ganteng, barabuik urang mambali. Sia nan dapek mambali? Perdana Menteri, sabab pitihnyo nan paliang banyak. Anyo balilah Yusuf ko, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Kemudian nyo bawo pulang. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته. Berkatalah Perdana Menteri Mesir, Misra, لامرأته, kepada istrinya. أكرمي مثواه. Kita muliakan anak ini dan kita angkat dia jadi anak kita. عسى أن ينفعنا, mudah-mudahan bermanfaat untuk keluarga kita. أو نتخذه ولدا. Kita ambil dia jadi anak angkat kita. Kecek Perdana Menteri Mesir tu ka bininyo. Sabab nyo ndak punyo anak, Pak. Tapi kaum muslimin, a problemnyo nan tajadi sudah tu, Yusuf tu 4 tahun tuonyo mandeh angkeknyo tu dari inyo nyo. 4 tahun, Pak. Jadi mandeh angkeknyo tu sangaik mudo. Perdana Menteri tu lah gaek. Ya kan? Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, kutiko Yusuf lah baumua 20 tahun, bara umua ibu tu? 24. Barubah cintonyo, Pak. Ndak cinto ka anak lai doh, tapi cinto ka laki-laki. Kanai atinyo ka anak angkeknyo tu. Ya kan? Ado urang batanyo, "Yusuf baa?" Nah, kito baco Al-Quran. Jadi, curito percintaan ado dalam Quran ko, Pak. Jan dicari jo ka pustaka curito percintaan ko. Baco se surek Yusuf. Iko lo uniknyo, Pak. Kalau Nabi Musa curitonyo, Nabi Sulaiman banyak sureknyo. Tapi Nabi Yusuf curitonyo hanyo ado dalam surek Yusuf. Kalau Nabi Musa, Pak, di surek Al-Baqarah ado jo curitonyo. Di surek Al-Anbiya ado jo curitonyo. Di surek An-Namlu ado jo curitonyo. Di surek Al-Qasas ado jo curitonyo. Tapi Nabi Yusuf khusus dalam surat Yusuf. "Walaqad hammat bihi wa hamma biha." Nah, itu kata Allah, sungguh Zulekha itu sangat dalam cintanya kepada Yusuf. Yusuf baa lo, wa hamma biha. Kalau itu, bah, ndak. Itu sabalah namonyo. Ndak bunyinyo. Ba mangko kanai ati lo Yusuf tu ka bini urang. Tu bitu lai. Inyo manusia, Pak. Pakai syahwat, pakai nafsu. Sarumah jo ibu tu taruih. Iya kan? Ah, cuma terlanjurkah dia berbuat jahat? Tidak. Dia dipelihara oleh Allah. Kalau caro awaknyo, Suih. Awak Yusuf kan ka Suih. Ang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia? Ha. Ambo ndak lo tahu bana ba parangai kuciang aia. Kan? Tapi itu jadi istilah nah dek urang awak. Ya kan? Nah, kalau dalam Quran, "Laula burhana." Sekiranya Yusuf ndak diingatkan oleh Allah, termakanlah olehnya buah larangan itu, cinta yang tidak betul itu. Karano nyo lah diingekkan Allah, nyo mundur. Sambia mundur, nyo sampaian ka ibu ko. "Bu," iyo kecek Zulekha. Iya kan? Baa parasaan ibu ka Yusuf, mode itu lo Yusuf ka ibu. Pi karajo awak ko salah. Ibu punyo suami, ayah angkek ambo. Kato Allah, buliah nikah jo mandeh angkek, kalau apak angkek lah maningga. Buliah dinikahi mandeh angkek ko. Kini status ibu tu punyo suami, salah awak. Hanyo bae bapantun di Yusuf ko jo bahaso Mesir. Bahaso Mesir ko ndak dapek dek ambo. Dituka sajo bahaso Minang. Ndak, bah? Luruihlah jalan Payokumbuah, timbangan di Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Kecek Yusuf, "Pabilo lauik ka kariang ko, Suih?" kecek nan padusi ko. "Laki den ndak di rumah doh, ang pandie mah," cek. Iko kesempatan di awak, cek. Rupanya Zulekha tetap dikendalikan syaitan. Mancaliak galagat nan tak elok ko, Yusuf baransua lari ka pintu. Ruponyo ibu Zulekha ko mantan pelari cepat. Ya kan? Dapek nyo kaja Yusuf ko, nyo pacik baju dari lakang. Cabiak baju di pangguang Yusuf. Sadang baju tu tapacik di tangan Zulekha, suaminyo tibo di pintu. Rupo suami ko lah badatak jo atinyo. Tapi urangnyo baati lapang, ndak panyampik ati. Ah, katonyo nyo galak, "Ah, bakaja-kaja kalian ka pintu mah, maledak kompor," cek. Lai sampai niaik Zulekha tadi? Indak. Hanyo fitnah Yusuf lai. Iya kan? Supayo suaminyo berang ka Yusuf ko. "Da, sairih dagiang den nan elok sabanta ko lai, Da. Uda jan pai jo jauah-jauah. Satiok Uda lah pai, aden digaduah se dek si Usui ko." Sabanta ko kalau ndak tibo, Uda diperkosanyo dah lai. Nyo baliak-baliakan carito tu. Apakah Perdana Menteri itu langsung menghukum Yusuf? Tidak. Urang ndak salah nyo bela dek Allah, Pak. Ado anak ketek dalam buaian, anak ibu ado ndak nan pandai mangecek umua 2 bulan? Ndak kan? Atau mangeceknyo? "Tuanku," iyo kecek, takajuik Perdana Menteri tu. "Ambo dalam buaian mancaliak a nan tajadi sajak tadi. Jadi, Tuan jan ditarimo se dulu hasutan istri tu. Apa yang kamu lihat?" Ha, kecek menteri tu ka bayi ketek umua 2 bulan tadi. "In kana qamisuhu qudda min qubulin." Iko ayat ma, Pak? Kalau baju Yusuf tu cabiak di dado, fasadaqat, laporan istri tuan benar. Wa huwa minal kazibin, Yusuf nan panduto. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, kalau baju Yusuf robek di balakang, fakazabat, istri tuan nan panduto, wa huwa minas sadiqin, Yusuf yang benar. Dipanlayangan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, baju Yusuf cabiak di balakang. A katonyo ka bininyo, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak, dari doso engkau. "Innaki kunti minal khatiin." Sesungguhnya engkau adalah orang yang bersalah. Ndak nyo bela bininyo doh, Pak. Sabab dinyo nampak. Ya kan? Ah, Yusuf nan maapo, Pak? "Pak, jan Apak tuduah se ibuk salah. Ambo salah lo. Kalau ndak amuah ambo manarimo cinta ibuk ko tu ndak jadi doh," cek. Ya kan? Ha. "Kini, Pak, supayo ambo ndak batamu jo liau lai, Apak dek acok dinas kalua, masuakan se ambo ka pinjaro," cek. Jadi Nabi Yusuf ko nan mamintak masuak pinjaro. Tapi rancak lo nasibnyo, Pak. Kalua di pinjaro, inyo jadi rajo lai. Kalau Yusuf nan kini jadi rajo dulu, ah, sudah tu baru masuak pinjaro. Ah, tu nan banyak kini. Ya kan? Nah, jadi kok ado Apak nan barencana untuk manjadi bupati, untuk manjadi wali kota, ya kan? Sarupo Yusuf tu ndak baa. Nan malang tu jadi rajo dulu, kalua dari, sasudah jadi rajo, masuak pinjaro lai. Ya kan? Apa kata Perdana Menteri ini? Kito simpan rahasio ko yo, malu awak. Kok tahu urang banyak, malu awak. Awak kan barampek ko nyo, ambo, Yusuf, Zulekha, bayi ini, jan tahu urang di lua. Kironyo mandeh bayi ko ado di baliak pintu. Ah, urang padusi ko kalau ado kaba kan, baa lidahnyo ko nak mangecek ka nan lain. Ah. Urang padusi di Mesir, Bu, ndak siko doh. Ah, baliau ko lah nan mangambangan curito ko di lua. Tu batambah-tambah lai. Dari sajangka nak sadapo, dari sapo nak 2 meter. Lah malu lo Zulekha ko, Pak. Nyo kecek ka suaminyo. "Da, tangkok-i urang ko, Da. Suruah polisi manangkok-i. Urang mampitnah bini rajo," cek. Rupo rajo ko bijaksana, Pak. Apo katonyo? "Ndak bisa dilawan iko jo kekerasan. Kekerasan ko kito lawan jo maaf." "Baa caronyo?" kecek Zulekha. "Undang urang ko pulang, agiah makan nan lamak-lamak." Iya kan? Jan dimusuahinyo. Hebat rajo ko, Pak. Nyo undang lah dek Ibuk Zulekha, nyo buek samba nan lamak-lamak, nyo undang. Ibu-ibu ko yo kurang lo parasaan, sudah urang dipagunjiang, pai lo lantak ka sinan. Ini ko. Lantak tu ndak kasa gitu doh, Bu. Tu dari bahaso Inggris tu, lunch. Hanyo tambah dek urang Muaro Paneh jo tak. Ah, lantak jadi. Bahaso Inggris tu nan sakarek tu. Lah sudah makan, kironyo makanan tu lamak, tapi padeh. Padeh. Ah, kato ibu-ibu ko, "Bu, ado ndak ubek padeh, cek, buah-buahan?" "Oh, ado," cek Zulekha. Nyo bagi, cek surang apel. Minhunna sikin. Iya kan? Nyo agiah pisau cek surang, buliah samo-samo mangubak. Ha, caritonyo baa dalam Quran. Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka Zulekha itu sudah bosan dengan ocehan, diundangnyo agiah makanan. Sadang urang mangubak buah-buahan tadi, Yusuf disuruah kalua di pinjaro sabanta. Disuruah bapakai rancak. Falamma ra'ainahu, kutiko Yusuf malinteh ka ibu-ibu nan sadang mangubak buah-buahan tadi, tu nyo caliak Yusuf ko dek urang ko, falamma ra'ainahu akbarnahu, gadang angok ibu-ibu tu sadonyo. Nyo 18 urang, sadonyo co itu, dak sorang-sorang. Akibatnyo, wa qatta'na aidiyahunna. Dek kusuak mancaliak Yusuf nan ganteng tu, ndak taunyo lah jarinyo nan putuih. Ndak buah-buahan lai. Tu mangko di sinan wa qatta', memotong mereka akan jari mereka. Bukan tersayat. Bara gagah Yusuf tu, Pak. Putuih jari sarueh, ndak tahu urang. Kasadonyo tu, ndak sorang-sorang. Wa qatta'na aidiyahunna, memotong mereka akan tangan mereka. Fi'il madi itu qata'a. Kalau apak main tenis, kan ado sarawa inggo lutuik apak pakai. Itu namonyo sarawa qatta'. Bahaso Arab tu, Pak, ndak bahaso awak gitu doh. Tama je urang awak, jo o nyo tuka kotok. Sabananyo hurufnyo ndak o tu doh. Qaf, ta, ain. Qaf, ta, ain. Qatta'. Sarawa qatta'. Memotong mereka akan tangan mereka. Ndak taraso sakik doh. Malah mangecek jo nyo lai. A nan nyo kecekan, "Ma haza basyaran," iyo manusia sagagah ko, "illa malakun karim," ko malaikat ko mah. Ko ndak manusia ko doh, ko malaikat ko mah. Gagah Yusuf. Kini kalau lalu urang gagah, urang cantik, awak mangubak durian, lemo tasaik tangan awak. Rancak sorang sajo nyo, yo ndak? Awak kusuak, bara gagah Yusuf tu, Pak. Cubo, ini ambo ulang sakali lai, ko Allah mancurito, Pak, ndak ambo doh. Dek Yusuf tu gagah, orang terfokus melihat gagahnya, ndak tantu tangan karek. Ai, Ibu Zulekha, pasal, eh? Bu, Ibu macam-macam mampagunjiang ambo, tapi Ibu lah ambo maafkan. Alun sampai Ibu 5 minik mancaliak Yusuf doh. Putuih jari Ibu, caliaklah je. Lah putuih jari Ibu, ah, caliaklah je. Caliak baru takajuik, lah putuih jari. 5 minik alun sampai lai. Putuih jari Ibu, Ibu ndak tahu. Ambo 15 tahun siang malam bergaul jo inyo. Suami ambo lah gaek. Inyo gagah amuah lo jo ambo. Kami sekadar bercinta, baru sekadar mangecekan hatiku dalam hatimu. Sampai sinan. Ndak ado kami raun ka Bukik Sileh. Eh, kan? Ndak ado. Ndak ado ka Danau Kembar. Ya kan? Sekadar baitu. Ah, Ibu macam-macam mangecek di lua, malu ambo, cek. Tapi Ibu lah ambo maafkan. Baisuak hati-hati Ibu mangecek, yo. Jan sembarang mangecek sajo. Akhirnyo ibu-ibu tu pulang minta maaf, baitu an sajari putuih tu. Kalau ditukiak ka bawah tu, kalua jo darah. Ah, ini akibat dari fitnah. Jadi, barana kangeknyo tahun politik urang ka pemilu ko, Pak. Ya kan? Bak kecek ambo awal tadi, kambanganlah lapiak awak. Sabab kalau mundur lo awak nan punyo kompetensi dari siko, Pak, sia nan ka maatur nagari awak? Ya kan? Ah, ini. Tapi jauhilah itu. Karena itu akan menjadikan kita teraniaya dunia akhirat. Sedangkan dunia ini, kata Allah, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Sesungguhnya dunia itu hanya permainan dan senda gurau. Sahebat-hebat main, kan baranti jo. Karena dunia permainan, jadilah kita pemain yang baik, pemain yang sportif. Supaya kita jangan rugi. Karena dunia itu senda gurau, senda gurau itu akan berakhir dengan kematian. Kawan galak banyak, kawan manangih Sari. Nan kaduo, ibu-ibu, bapak-bapak, nan paliang sayang ka awak, Pak, indak manusia doh, tapi Allah. Urang suami istri kan sayang manyayangi tu. Malah kutiko nyo nikah tu didoaan dek urang basamo-samo, mudah-mudahan anak daro jo marapulai ko, nan sadang basandiang ko, ha. Iduiknyo co punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Antah kok garak dari Allah, pangali se mamisahan. Tu doa urang. Awak bahagia lo baduo. Tapi kasih sayang nan sabananyo ndak suami istri. Ado urang, Pak, nyo samo sekolah di SMEP. Dulu kan sekolah kejuruan ko SMEP. Kalau lah menengahnyo SMEA. Sudah tu kuliah di ekonomi. Kalau kini namonyo SMK sasado lai. Jadi, nan lah tamaik di ekonomi ko, dapek karajo di Bank BI di Makassar. Adiak kelasnyo padusi, 4 tahun di bawahnyo, kironyo lulus lo sinan. Nah, laki-laki ko lah jadi kepala. Adiak kelasnyo ko jadi karyawan sinan. Batamu baliak. Hah, iyo. Oh, udah siko, iyo. Ah, jadi cinta lokasi jadinyo. Kecek urang kini cinta lokasi. Ah, manikahlah. 10 tahun kamudian, ndak buliah baduo karajo di bank ko lai. Jadi ditulak ciek, kanai urang tulak. Karano nyo sakampuang, sanagari, kok itu, Bapak, ambo kan lah lamo dinas, kecek nan laki-laki ko. Lah 21 tahun. Kaduonyo se kami kanai urang tulak, baa. Buliah kami pulang kampuang baduo lai, cek. Ketika itu banyak pitih mah, Pak. 1 miliar. Banyak, tahun 80-an tu banyak pitih 1 miliar. Hanyo bausaho di rumah lai, manggaleh. Ndak ado anak. Kemudian nan padusi ko sakik kanker payudara. Sampai bakemo. Tapi suaminyo ko sayang, nan maabeh ninyo. Lah babaun busuak. Ah, kecek istrinyo ko, "Da, rasonyo ambo ka dahulu dari Uda. Kok iyo maningga ambo, Da, jan capek na Uda babini, Da. Walaupun awak ndak ado anak, ndak itu takana di Uda doh, Diak. Nan sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Kito sandang ka nan gadang, digantuang ka nan tinggi. Mamohon kito ka Allah, mudah-mudahan adinda sehat. Ndak babini takana di ambo doh." Kironyo mati jo bini ko, Pak. Tiok pagi nyo manyiram kubua taruih. Sampai satahun, 2 tahun. Ah, kecek tetangga, "Iko yo sayang na apak ko jo bininyo. Batahun-tahun manyiram kubua," cek. Urang ndak tahu doh, kironyo nyo bajanji jo bininyo ko, "Kalau iyo adinda maningga, pabilo Uda buliah mangganti? Kalau lah tumbuah rumpuik di kubua ko, Da, tungko nyo siram taruih." Supayo rumpuik ko capek tu. Ah, co itu sayang suami istri. Kalau Allah lai model itu? Tidak. Ah, contoh. Nikmat Allah dek nyo sayang ka awak. Ikan bara na ka gadangnyo ikan lauik tu, ah. Ikan lauik, ah, bedanyo jo ikan darek. Baitu kalua dari lauik tu, Pak, nyo lansuang mati. Iya kan? Matinyo. Tapi dek Allah, supayo ikan ko jan tabuang, bara na ka gadang ikan tu, walaupun nyo mati, buliah digulai, buliah digoreng, tanpa disembelih. Tapi kalau ayam, kambiang, jawi, harus didabiah jo pisau, dibaco namo Allah. Kok indak, haram dipakai dagiang. Ikan ndak, ikan tuna ado sagadang kabau, Pak. Sagadang kabau, baton dagiangnyo. Ah, buliah dimakan dagiangnyo. Sabab ikan lauik tu kalua dari lauik, lansuang mati. Kalau puyu ndak, Pak, dapek dek Apak puyu pagi tu di banda, ah, jamua jo paneh. Biko luhua Apak lapeh ka aia baliaknyo, iduik jo tu. Tajo sianyo baraja ilmu tanangok tu. Ah, tu puyu. Nah, tu ikan nan paliang gadang tu. Ado di Maninjau ikan rinuak, ko mangaji nikmat Allah, rinuak namonyo. Ambo sabalik dangan Maninjau tu lah diundang urang mangaji tu. Tanjuang Alai, Koto Malintang, Bayua, ya kan? Kampuang Buya Hamka, Sungai Batang, taruih ka Sigiran. Kampuang-kampuang sabalik danau tu. Taruih ikan bakar jo pangek rinuak. Pangek rinuak tu kurang saketek sagadang botol Aqua ko. Ya kan? Ambo tanyo, ciek pangek ko, bara ikan rinuaknyo ko, Bu? Labiah kurang 2 juta lah, Pak Ustaz. Pia kami etong ndak ado doh. Sabab ikan rinuak ko aluih, ha? Aluih. Kalau disuruah dek Allah mandabiah ikan rinuak tu tiok ikua ka dimasak, pabilo ka masak palai tu? Aco itu sayang Allah ka awak, Pak. Dari ikan nan gadang sampai ikan nan ketek, ndak wajib kito mambantai doh. Gulai salah, goreng salah, palai salah. Itu salah satu baru tu nikmat Allah. Makanya Allah menyindir kita, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat mana yang engkau dustakan? Jadi, kaum muslimin, kito paliaro nagari awak ko, jan pacah balah awak karano bapolitik. Kito tatap bersatu. Di mana pun partai yang kita pakai, majulah dengan itu. Tapi kasih sayang kita sebagai umat Islam ndak menjadikan kita pecah perkara partai dan politik ini. Karena itu, setan akan menghasut kita supayo nan ratak tu pacah, nan pacah tu badarai, ndak bisa dipakai lai. Jadi, kalau ado ratak, kito buek nan ratak tu bisa batauik baliak. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan yang terbaik untuk negeri kita ini. Amin. Ya. Itulah tausiah kito malam kini, Pak. Indak ado ambo nan salamo ko bacaramah ko. Ya kan? Kalau ambo tambah jo, itu ndak efektif lai, karano lah banyak nan itu kan. Kalau ambo ndak ka takantuak sadang mangaji tu, kecuali duduak lah. Mudah-mudahan Allah mempertemukan kito di hari nan lain. Kalau ado nan salah nan ambo sampaian, ka Pak Wali, Ibu Wali Nagari, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Babinsa, Bapak Wali Jorong, pemuka masyarakat, ambo mohon maaf lahia batin. Deh, maaf ambo tu ah. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.